Sunflower pen zingsang in en leu cin, sunflower himhim nipi pak kici pen nisuahna lam a vek a ngai ve. A pak in. Ahi leh tua nisuak ngak in a, ni hong suak ta i cih ciangin tua sunflower pen a ni pai danin a kihei hei a, nitumna, ni a tum ciangin nitumna lam nga om ahi. Tua ciang ni a tum zawh taktak ciangin a sunflower pen kileh hei kik in a, nisuahna lam nga a, zing na ngak leuleu hi. Google khawng ah en leu cin zong kiheisak ei. Hih laibu gelhpa in a, a gen hoih ka sak mahmah pen, na Khristian nuntakna pen Pasian tawh, tua bangin Pasian kapkhak, Pasian vang, Pasian ompihna, tua tawh a dawh maw, a na maingat na hih nak leh nang pen lawhcing ding na hi. Khat veivei en Pasian in amah hong tang nuam napi en nungngat kha maw, ama lam nga kha lo. Nga kha lo bek hi loin zong ama pai dandan ah ei kihei pek lo. Mai, kua hiam khat cih dan hi leh, a zi in a keng nung pan man ve, a vok mat ding pen a keng nung pan man suk ve a cih leh, pasal zite thu mang lo ding ci-in a mei pan man ci ciang a vok zong tai hi ci a. Tua banga ei cihna khat bek a ente maw, i hih leh ngah kim lo ding hi. Ahi hang ni, hih nipi pak sunflower pen in a ni zui-a a kihei bangin na Khristian nuntakna zong Pasian ngat tawntung lecin maw, nang a hampha hi ding hi. Amen, amen. Tuni-in ah tua i lungsim ah i na koih khawh ding deih manin ah, tua ciangin hih Corinthian bung gen hoih ka sa mahmah, kum thak a ding a ken zong ka deih mahmah lak a kammal ka teel ahi a. Faith, upna pen in ah sees the invisible. A kimu thei lo pen upna in a mu a ci hi. A kimu thei lo pen upna in a mu a. Believes the unbelievable. Uphuai lo, up ngam ding hi lo pen a um ngam a. Tua ciangin ah receive the impossible. A hi thei lo ding a kicite pen a hi thei a ngah hi ci hi mah. Tuni-in tua tan ah